Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite una mañana hermosa, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Realmente es tan importante para nuestro espíritu el poder escuchar esta palabra, para alimentar y para poder así crecer, ¿no? Solamente debemos abrir los oídos del corazón y así escuchar la palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Del himnario bautista vamos a cantar el himno número 98. Himno 98, Hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumergen, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también mi pobre ser allí logré lavar. Las glorias de su gran poder me gozo en ensalzar. Me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. La gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Sí. Es el himno 98, ¿no? Hay una fuente sin igual. El malhechor se convirtió clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Si nosotros creemos en la obra que Jesucristo ha hecho por nosotros, podemos ser limpios, podemos lavar, ¿no?, nuestro ser mismo. Solamente por la sangre de Jesucristo. Él fue clavado en la cruz y murió por nuestros pecados para darnos la salvación. Por eso, todo aquel que en Él cree puede recibir la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 474. Himno 474, He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Al aceptar a Jesucristo en nuestro corazón, todo se hace nuevo, ¿no? Él nos da una nueva vida para poder avanzar, para seguir adelante. Solamente por la sangre de Jesucristo, creyendo, ¿no?, en su sacrificio, que Él ha muerto por nosotros, por nuestros pecados, y nos ha dado la justicia, su amor, nos ha dado la salvación completa, ¿no? Él hizo la obra perfecta por nosotros, dándose así en la cruz al morir por nuestros pecados, y nos ha dado también su santidad. Nos ha hecho justos, santos y perfectos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 1. Himno número 1, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre el labio mío loores te dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos y sus coronas de oro rinden ante el trono y el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumplen tu santa voluntad. Ante ti se postra, bañada por la lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando, e imposible sea tu gloria contemplar. Santo tú eres solo y nada hay en poder perfecto, pureza y caridad. Santo, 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 la gloria de tu nombre vemos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre. Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Realmente Él es santo, ¿no? Él es justo y Él es perfecto. Este versículo, ¿no? Perdón, la segunda estrofa dice, ¿no? Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. Solamente los santos pueden adorar a Jesucristo. Solamente los santos pueden adorar a Dios mismo, ¿no? Por eso, Jesucristo, al morir por nosotros en la cruz, nos ha hecho justos, santos y perfectos. Creamos eso, ¿no? En la obra de Jesucristo, para así poder agradar a Dios. Realmente ofreciendo al Cordero, ¿no? Jesucristo mismo, el cual murió en la cruz por nosotros, nos dio esa santidad. También así, ¿no? Saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante YouTube, Facebook y los diferentes medios, ¿no? Y también les animamos para que puedan venir y participar en el culto de la iglesia, ¿no? Y unidos los hermanos podemos así compartir y avanzar juntos, porque aquí están los santos escogidos de Dios, ¿no? Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503, Allí no habrá más tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste, muy lejos ir del Salvador, pues morarán ya con los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Confiados en Jesucristo, cualquier problema, cualquier situación, realmente se soluciona, ¿no? Él trabaja y Él avanza, y nosotros vamos detrás predicando su evangelio. Él murió por nosotros en la cruz y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373. Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sí, es la alabanza 373, buscad primero, dice, ¿no? Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Pedid, pedid, y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, y la puerta se abrirá. Son tres versículos, ¿no? Muy hermosos que Dios nos permite. También en la alabanza para poder presentar ante Dios, ¿no? Realmente solo por Jesucristo podemos llegar hacia el Padre, por su sangre preciosa, ¿no? Sí, seguimos alabando, vamos a cantar el himno 409. Himno 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre de paz, gozo y su amor. Esto es porque nos llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, Dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Muy buenos días, hermanos. Muy buenos días, hermanas. ¿Cómo están? Muy bien. Gracias a Dios, estamos aquí en la iglesia. Y también queremos agradecer a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia y que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Esta mañana voy a invitar al hermano Freddy Villagómez, por favor, quien va a pasar a orar. Mientras el hermano va pasando, voy a pedir a los hermanos que tal vez están en la parte de atrás poder ocupar los asientos que aquí adelante están disponibles, hermanos. Adelante, hermano. Oremos, hermanos. Bendito Padre Dios, una vez más, Señor, agradecidos porque tú nos permites también poder llegar a la iglesia, poder también recibir de tu bendición a través de tu palabra, a través de tu siervo también, Señor. Este tiempo también, Señor, tú puedas apresurar los pasos también, Señor, de los hermanos. Tú puedas también, Señor, aún ayudar, Señor, a aquellos que lo necesitan también, Señor. Padre amado, hoy, esta mañana también, tú quieres establecer tu palabra en el corazón de cada uno de nosotros. Tú quieres afirmar, Señor, la salvación para cada uno de nosotros también, Señor. Aún, Señor, esta mañana te agradecemos por este nuevo día, por esta nueva oportunidad también, Señor, y la nueva enseñanza que hoy también recibiremos también en este lugar. Así, Señor, te agradecemos y oramos en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Y por la gracia de Dios, este tiempo vamos a tener, ¿no?, el servicio aquí dominical. Ya después vamos a ir a otro nuevo lugar, ¿sí?, a tener todas las reuniones. Ustedes han visto, ¿no?, que este lugar ha quedado muy chico, ¿cierto? Cuando hemos tenido el culto especial con el pastor Shin, de verdad, ¿no? El mismo lugar donde estábamos parece que era pequeño. A mi punto de vista eso era, ¿no? Pero Dios ya, ¿sí?, ya ha mostrado un lugar para nosotros. Amén. Oremos a Dios y vamos a invitar también a nuestros familiares, ¿sí? El próximo domingo vamos a tener servicio especial en un lugar que ya se va a mencionar y también invitemos a los demás hermanos y también coordinemos directamente con los encargados. Amén. Entonces, esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio? Si entre los hermanos hay. Entonces vamos a invitar al hermano Jorge Parrado primeramente. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos, hermanas. Voy a leer un versículo, ¿sí? Y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones, dice, ¿no? Hoy estoy de cumpleaños, ¿sí? Son 18 años que estoy en la Iglesia Buenas Nuevas. Yo estoy agradecido al Señor porque la verdadera felicidad he encontrado aquí, pese que Satanás también ha trabajado en mi vida, ¿no? Muchas veces me ha querido alejar, muchas veces también me ha hecho hablar cosas que no debería decir, pero él siempre está trabajando así, queriéndonos sacar, ¿sí?, de la iglesia. Pero un tiempo muy precioso de que yo no había visitado ninguna otra iglesia, Solamente vine de la Iglesia Católica directamente a la Misión Buenas Nuevas, ¿no? Un 26 de mayo del 2006, recibimos el 24 de mayo en la noche, recibimos la visita de la hermana Silvia Duarte, quien vino a compartirnos el Evangelio a través de una situación. Dios y nos estaba buscando, ¿no? Como dicen los siervos, falso es aquel que dice que él busca a Dios, sino Dios nos busca a través de una situación. A través de esa situación, como compañera de oficina en Yacimientos, que era la hermana Silvia con mi esposa, entonces ahí hemos tenido una situación y de esa situación yo he recibido esa visita. Pero a los dos días he recibido la visita del pastor Leonardo, ¿sí? Con él hemos recibido la salvación y con este versículo donde decía, ¿no? Jorge, nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Cuando yo escuché la palabra por primera vez, entonces no estaba de acuerdo, ¿no? El primer día. Segundo día también, ya estaba trabajando, ¿no? El Señor. Tercer día, ya ahí recibí la salvación juntamente con mi esposa, ¿no? Por eso este día yo quiero agradecer a Dios por su misericordia, porque para Dios yo no soy nada, ¿sí? Soy polvo del polvo. Muchas veces he querido ayudar al Señor, pero no se puede. No se puede. Si yo no desecho ese pensamiento, difícilmente voy a poder avanzar. Tiempo que me permite confirmar a través de la palabra, a través de la visita del pastor Shim, a través también de recibir siempre la guía del pastor Andrés, de la misionera Luz, puedo confirmar mi salvación, ¿sí? Realmente estoy yo este tiempo agradecido. Es fiesta para mí, porque 18 años han pasado donde hemos recibido muchas cosas dentro del hogar, dentro de mi vida de creencia también, pero siempre ha ocurrido algo en mi corazón, y aquí lo voy a decir, yo siempre he estado orando y pidiendo disculpas a todos los hermanos que tal vez en algún momento de mi boca ha salido algo que no era mío, sino es de Satanás cuando Dios nos abandona por un momento, ¿no? Hay una palabra donde dice: "Por un breve momento te abandoné, te recogeré con grandes misericordias", dice. Esa palabra es una promesa hermosa que está en mi corazón y que a través de eso, realmente de esa palabra, yo puedo ver que solamente para mí Dios es mi Padre, ¿sí? Y Jesucristo mi Salvador. Por eso sé que Él es Rey, Rey de Reyes, ¿no? Muchas veces estoy siempre pidiendo en oración, y ahí como me dio el cargo de tesorero de la misión, entonces yo he podido ver cómo Dios trabaja, ¿sí? Realmente Dios es grande, Dios trabaja, Dios nos ha mostrado muchas veces, a mí me ha mostrado su misericordia. Por eso, a través de recibir su misericordia, recibo la gracia del Señor. Por eso Dios me ha hecho que, como decía pastor hoy en la mañana, decía, si uno no desecha su pensamiento, si uno no desecha su ser, difícilmente puede avanzar y difícilmente puede trabajar por el Señor. Por eso no somos nada, hermanos. Yo les pido, siempre abran su corazón al Evangelio, abran su corazón a que Dios es grande, Dios trabaja. Cualquier situación que tengan, entréguenle al Señor, porque Él ya llevó todo, ¿sí? Si han aprendido a devolverle al Señor la situación, como a mí me pasa, cuando yo recibo una situación, para mí es bendición. Porque si a través de esa situación voy a mirar la situación, difícilmente yo no creo en Dios, ¿sí? ¿Por qué? Porque si Él dice que ha entregado, ha ofrendado a su Hijo para que muera por nosotros, ciertamente Él ha llevado toda nuestra suciedad, toda nuestra inmundicia ha llevado. Y eso está en mi corazón, por eso es que yo reconozco. No digan que yo no tengo problemas, por eso mi esposa es bien bendita, porque todos los días trae problemas de la oficina, ¿no? Todos los días, no es un día que no traiga, ¿no? Llega y, ah, esto ha pasado, pero ¿qué hacemos? Oramos. Y Y si yo no tuviese la palabra y no escuchara, no leería, entonces yo más me entraría en esa situación. ¿Dónde vamos a estar? Allá hubiésemos estado alejados de la iglesia. Pero ahí Dios me permite hablar fuerte con mi esposa, ¿no? Entonces, ¿crees o no crees? Así, tiene que ser así, ¿no? En la vida militar me han enseñado a mí ser bien tajante, ¿no? Como decía alguna vez, yo nunca he querido ser militar, pero Dios había sido, ese es el camino para... No, yo no quería, me han llevado a la fuerza, pero ha utilizado personas, ¿eh? Ha utilizado personas para que sea. Por eso dentro de lo que yo no tenía vocación para ser militar, pero he aprendido a agradecer a Dios lo que Él me ha dado, ¿sí? Por eso es que siempre hemos marcado una vida militar muy casi intachable, ¿no? ¿Por qué? No por mi fuerza, sino porque Dios estaba trabajando y Dios estaba guiando. Por eso yo estoy agradecido esta mañana, hermanos, y comparto mi felicidad de estar 18 años, que sean 18 años más y después que sea eternamente para llegar y estar en la gloria de Dios a través de solamente una cosa muy importante, el creer, nada más. No miren la situación, ¿sí? El que mira la situación sufre, siempre está en mi corazón esa parte, esa palabra que dice Pastor Oxopar, ¿no? El que mira la situación sufre, por eso miren atrás, pero vean de dónde Dios les ha sacado, ¿sí? Eso es lo más importante. Por eso esta mañana yo quería compartir esta felicidad, porque ese mismo día, el 26 de mayo del 2006, juntamente con mi esposa, hemos recibido la salvación, ¿no? A un principio la situación estaba carcomiendo nuestra vida, y entonces cuando mirábamos esa situación, estábamos sufriendo los dos, ¿no? Pero cuando al escuchar, al oír la palabra del Señor, ¿qué hemos reconocido? Que nosotros no somos nada, y esa situación, a través de la muerte de Jesucristo en la cruz, ya está todo llevado, ¿sí? Entonces, hermanos, yo esta mañana realmente, una vez más, les voy a decir, les voy a leer esa palabra. Jorge, nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Si Dios dice nunca más, es nunca más. ¿Sí, hermanos? Amén. Amén. Muchas gracias. Hemos escuchado testimonio de salvación. Amén. Yo creo que aquí todos tienen su testimonio de salvación, ¿cierto? ¿Quieren contar, hermanos? ¿Quieren expresar o quieren que ese testimonio esté ahí durmiendo en cada uno de ustedes? Glorifiquen, hermanos. Amén. Vamos a invitar a la hermana que nos está visitando. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. La verdad, yo también escuchando el testimonio, ¿no? La verdad, yo puedo ver cómo Dios tiene tanta gracia. Es la primera vez que yo llegué a esta iglesia, ¿no? Aunque antes, hace 3 años más o menos, yo pasé, buscaba la iglesia, pero a otro lado me había llevado el minibús. Me dijo: "Sí, conozco, conozco", pero me había llevado a otro lado. Así que como yo también, ¿no? Yo radico allá en Buenos Aires, Argentina. Ya muchos años que ya estoy allí, Dios había permitido, ¿no? Que hace como casi 25 años por ahí yo me había ido de aquí, pero yo tenía una vida, ¿no? Así como queriendo buscar la felicidad, ¿no? Así, digamos, por medio de las cosas de este mundo, una vida sin paz, ¿no? Porque nada podía llenar mi corazón. Yo me había separado con mi esposo en aquí ya 10 años, ¿no? Así que en Buenos Aires Dios había permitido que me encuentre con él, pero realmente yo pensaba, ¿no? Que ahora sí él ha debido cambiar, pero aún así Dios no me permitía, ¿no? Esa felicidad. Así que, bueno, yo tengo dos hijos y un día, ¿no? Mi hija había llegado a conocer las academias de allá de Buenos Aires, así que por medio de ello mi hija llegó a conocer la iglesia. Está en la ciudad de Evita, por ahí ustedes ya conocen. Entonces mi hija llega un día y muy feliz y muy contenta y me dice: "Mamá, no sabes lo que es de lindo allá, es un paraíso, mamá, y no sabes que te hablan de la salvación. Y yo no podía comprender esa palabra, ¿no? Salvación. Y bueno, antes sí, de niña, mis padres habían ido a la iglesia y a mí me enseñaron siempre, ¿no?, a pedir perdón. Entonces, como yo, bueno, me aparté, de vez en cuando siempre pedía perdón por mis errores, ¿no? Mirando siempre mis malas obras, ¿no? Hoy por hoy puedo decir que era todo mis malas obras. Y vivía, ¿no?, con muchos años así de condena, ¿no? Bueno, de esa manera, mi hija me dice: "Mamá, ya te hablan de la salvación, vamos". Y yo fui la primera vez. Dios permitía situaciones, como decía bien, ¿no? Nosotros no somos quien busca a Dios, sino Dios permite las situaciones porque a través de ello nosotros podemos llegar, porque Él dice que nos amó primero. Así, ¿no? Entonces, yo había llegado allá con una madre que también tenía aflicción acerca de sus hijos, y la verdad que cuando me empezaron a compartir los siervos la palabra, la verdad que yo era tan enemiga de la palabra, no creía. Al contrario, me venía, ¿no?, protestando, ¿no?, que están locos aquí así. Ese era mi corazón, ¿no? No podía, en verdad era tan incrédula, ¿no? Así como dice el agua y el aceite. Y entonces, aparte lo veía tan lejos, porque yo vivo en capital, y le decía: "Hija, llegas muy tarde", así siempre mirando la situación. Pero así, mi hija estaba tan encantada, ¿no? Entonces se iba ella sola y a mí me preocupaba. Y creo que eso fue el lazo, ¿no? De la que, bueno, un día escuchando la palabra, podía ver, ¿no?, cómo Dios, bueno, por medio de una prédica que hizo pastor, ¿no? Que el amor, acerca del amor hablaba, ¿no? Decía que el amor humano es mentiroso, decía. Porque yo vivía siempre con una condenación, porque cuando yo vivía aquí en Bolivia, mi hijo había muerto a los 2 años, y después yo había decidido separarme, ¿no? Y cuando yo volví con mi esposo en los 10 años, esa condena siempre, ¿no?, estaba persiguiéndome, o sea, la muerte de mi hijo, y siempre lo culpaba a él, ¿no? Porque el hombre te promete muchas cosas, pero en verdad no puede cumplir, ¿no? Como dice, es su propia justicia, ¿no? Se rompe. Entonces yo ahí cuando hablaba del amor, el pastor, yo podía comprender que en nosotros no hay verdad, ¿no? Entonces descansaba mi corazón y la verdad que recibir la salvación fue un proceso, fue un proceso, ¿no? Porque como dice también, al instante uno puede ser salvo, ¿no? Pero mi corazón era tan perverso, tan duro, y la verdad que, bueno, por mi hija yo iba, así que bueno, hasta que un día pastor hizo esta prédica acerca del perdón de pecado, como explicaba detalladamente, y ahí, ¿no? Ya podía darme cuenta que mis pensamientos no eran los pensamientos de Dios y que yo estaba viviendo por mi propia justicia, ¿no? Y eso había impactado mi corazón. Yo había llegado, bueno, a la iglesia, digamos, a mediados del 2019. Y en el 2020, bueno, ya vino la coronavirus, ¿no? Terriblemente. Mi esposo no iba y, bueno, ahí como poco a poco podía comprender y me invitaban también a, era todo por Zoom. Para mí era tan incómodo porque también había, ¿no?, hermanas que me pinchaban, me decían: "Escuchá, escuchá", y era realmente incómodo, pero escuchando, escuchando me di cuenta, ¿no?, que en verdad yo era esa persona que mirando mi condición, yo vivía, ¿no?, por mis malas obras y siempre quería como cambiar, digamos, ¿no? Porque mi esposo me decía: "Tú no cambias, y si yo, viéndote a ti, yo no quiero ir a la iglesia", porque realmente, obvio, tenemos reacciones en la cual siempre, ¿no? En mi caso a mí me condenaban, ¿no? Yo decía: "¿Por qué?". Pero cuando yo comprendí que esa conciencia, ¿no?, de malas obras es la que me acusaban. Cuando yo escuché, ¿no?, acerca de Jacob y de Esaú, que Jacob dice que tenía que mentir para recibir la bendición, ¿no? Y sin embargo, él tenía que escuchar tan solo la voz de su madre, dice. Entonces, él tenía que pisotear, dice, su conciencia, ¿no? Entonces, le acusaba su conciencia, ¿no? Pero él tenía que negarse y decir que era Esaú. Así que como mentirosos, pero veraces, dice, ¿no? Entonces yo podía descansar mi corazón porque en verdad yo estaba viviendo así. En sí era un proceso, ¿no? Hasta que un día Dios me permitió una palabra que dice en Primera de Corintios, dice, ¿no? Primera de Corintios 6:9, dice: ¿No sabéis que los injustos no heredarán el reino de Dios? No erréis, ni los fornicarios, ni los idólatras, ni los adulterios, ni los afeminados, ni los que se echan con varones, ni los ladrones, ni los avaros, ni los borrachos, ni los maldicientes, ni los estafadores heredarán el reino de Dios. Esta palabra como que para mí era un juicio, ¿no? En verdad yo no podía entrar al reino de los cielos por mis obras, ¿no? Porque yo, imposible que pueda, ¿no?, cumplir la ley. Y esto para mí fue un proceso en el cual podía comprender que yo 100%, que solamente era de continuo solamente el mal. Entonces, cuando yo escuchaba esta palabra que dice, ¿no?, el 11: "Esto erais algunos, mas ya habéis sido lavados, ya habéis sido santificados, ya habéis sido justificados en el nombre del Señor Jesús, en el Espíritu de nuestro Dios". Entonces yo podía descansar en esta palabra y podía ver que solamente por nuestro Señor Jesucristo, ¿no?, que Él ha venido a esta tierra, el único, ¿no?, que ha venido sin pecado y cargó todos mis pecados, ¿no?, por mí, que Él se llevó toda mi enfermedad, todos mis pecados. Y la verdad, podía tener una gran alegría. Esto en sí era un proceso en mi corazón. Muchas cosas no entendía. Pastor siempre, alguna vez dijo pastor: "No importa que no entiendan, solo acepten la palabra de Dios". Y era mi pensamiento, ¿no?, que me aturdía, pero escuchando la voz del pastor, yo podía aceptar solamente la palabra de Dios. Y la verdad, también fue un proceso en mi familia. Como les digo, mi esposo no quería saber nada de la iglesia. Y un día dijo pastor que nosotros tenemos que pedir misericordia, ¿no?, como Bartimeo. En la mayoría, muchas veces las mujeres somos las primeras, ¿no?, en ir a veces. Así, hablando con otras hermanas, veía que ellas, ¿no?, iban primero y que nosotros tenemos que confiar en Dios. Así que yo pedía por mi esposo. Como les digo, en el 2020 llegó la coronavirus allá. Nosotros nos cuidábamos muy bien, teníamos todas las condiciones para estar bien, pero en verdad no era, depende de nosotros, sino depende de Dios. Así que llegó, ¿no?, la corona a mi esposo, a mis hijos. Y cuando escuché esta noticia por medio del médico, yo, mi corazón caía, ¿no? Porque podía ver, ¿no?, que Dios en verdad estaba como quebrantando, ¿no?, mi corazón. Así que, bueno, el pastor me decía, ¿no?, que Dios va a sanar. Así que, bueno, se lo llevaron a mi esposo en ambulancia. Era tan terrible ese tiempo, ¿no? Ustedes deben saber. Se lo llevaron, apenas escuchaban a alguien que estaba mal, ya venían como robotizados y te sacaban. Así que por medio de eso mi esposo salió. Y en la puerta se despidió de mí y yo no sabía si él va a volver o no, porque era así la situación. Y bueno, yo creí que estaba sana y pastor me dice, ¿no? Ustedes comparten el mismo baño, yo tenía otra, yo: "No, pastor, yo estoy bien", así yo pensaba, ¿no? Pero no, los síntomas comenzaron al día siguiente a mí, igual. O sea, estuvimos en el hospital, él estaba en la planta de arriba, terapia intensiva, y yo estaba abajo. No, estábamos incomunicados, mi hija nos dijo: "Mamá, tenés que ir, tenés que ir". Así que yo puedo agradecer a Dios. Quizás yo estaría muerta en este momento, estaría bajo tierra. Pero Dios me permitió la vida. Y la verdad fue un proceso. Mi esposo dice, ¿no?, que él entrando al hospital, era tan lleno, había tanta gente. Dice que entraban jovencitos y salían embolsados. Entraba la gente, salían embolsados y Dios le permitía ver todo eso a mi esposo. Y ese momento él se acordaba, ¿no? Cuando yo le compartía la palabra, él tenía mucho arrepentimiento en su corazón. Y dice que vio un letrero que decía "salida". En ese momento él se inspiró en esa palabra y dijo: "Señor, tú eres la única salida hoy para mí. Ya comprendí, Señor, si tú me estás llamando de esta manera, Señor, ya comprendí". Dios le dio un hermoso testimonio, donde él se acordó la palabra que dice en Isaías 40:31. Dice: "Pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán". Mi esposo se había acordado de esa palabra, ¿no? Y podía sentir mucho arrepentimiento en su corazón. Un día faltaba para que le pongan el tubo. Él podía ver, dice, cómo los médicos los metían, dice, una manguera, ¿no? Sangraban, dice, los volteaban así, y mi esposo estaba tan: "Me va a tocar a mí en cualquier momento". De hecho que el médico le dijo: "Mañana usted", ya no podía respirar él. "De hecho que mañana te toca a ti, tienes que pasar al tubo". Y mi esposo, estábamos incomunicados. Bueno, el pastor pidió oración a la iglesia. La iglesia, la verdad que por la oración del siervo, por la oración de los hermanos, Dios escuchó al justo, ¿no? Como dice la palabra, Dios escucha la oración del justo. Y mi esposo fue librado de esa muerte. Así que salió dentro de un mes del hospital. Yo salí a los 20 días, estábamos incomunicados. Mis hijos hubieran sido huérfanos, ¿no? Pero Dios no lo permitió. Así que, bueno, mi esposo me llama y lo primero que pregunta a mis hijos: "¿Tu mamá está viva?". Mi esposo pensó que a mí ya me enterraron así, ¿no? Y yo también no sabía si iba a volver, pero nos hemos comunicado, podíamos agradecer a Dios y él me dice: "Dios está vivo". Escuchar de él esto para mí fue gran gozo, ¿no? "Dios está vivo", me dice. Así que después salió humillado, ¿no? Humillado, y desde ese día él se fue a la iglesia. Hoy por hoy estamos juntos compartiendo, ¿no? Cómo Dios nos ayudó y nos permitió este evangelio. Yo puedo agradecer a Dios que cada vez, ¿no?, me enseña cada cosa nueva. Este tiempo también, estando aquí, mi hermana todavía, mi familia está, ¿no? Nosotros ya somos apartados ya, ¿verdad? Pero nuestras familias no todos vienen. Y mi hermana me invitaba ayer, me decía: "Vamos a mirar las fiestas que hay". Pero hoy cantando, ¿no?, esa canción que decía: "Nosotros ya estamos alejados, ¿no? Ya vivimos en el mundo espiritual, donde somos guiados por el Espíritu, ya no por los deseos de nuestra carne". Y la verdad, Dios ya me sacó. Y no sé, no me daba ese corazón para ir. Y también Dios me permitió enfermarme. Estos dos días estaba enferma, resfriada, así que no podía decir sí. La verdad, también no pensaba hoy venir, pero mi corazón se afligía y decía: "¿Cómo puedo llegar a la iglesia?". Y así, ¿no? Preguntando, preguntando, y Dios me dio la gracia de llegar aquí, y puedo agradecer a Dios que si bien me dio la vida ahora, es para Él, ¿no? Para la gloria de Él, y también para compartir la palabra, ¿no? Porque solo eso puedo decir, ¿no? A aquel que está afligido, como yo un día estuve afligida, la paz viene de Dios, de la palabra de Dios, no por otra cosa, ¿no? Confiar en Dios. Así que estoy muy agradecida, hermanos, por estar aquí y por conocer la iglesia. Así que si Dios me permite, bueno, mientras esté aquí, voy a, bueno, que Dios me permita venir, ¿no? Bueno, gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a tener dos alabanzas. a cargo del grupo Canto de Esperanza, ¿sí? La primera alabanza, Sé Fuerte, y la segunda alabanza, Salmos 8. Entonces, por la gracia de Dios, el grupo también nos está acompañando. Escuchando los testimonios, también Dios nos permite, ¿no?, ver cómo Dios trabaja. Y espero que los hermanos aquí presentes testifiquen su testimonio de salvación. ¿Amén? ¿O se lo quieren guardar? Testifiquen, ¿sí, hermanos? Así. Es muy importante esa parte, recordar cómo Jesucristo nos ha dado la vida. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza, mientras se van acomodando. De la misma manera, voy a pedir aquí a los hermanos, por favor, aquí adelante aún hay espacios. Si en caso han reservado, por favor, evitemos hacer reservas, ¿sí? Porque al final, ¿no?, esos espacios siguen quedando vacíos, ¿sí, hermanos? Eso, por favor, les voy a pedir. Y también ir apagando nuestros celulares, que es muy importante. Amén. Vamos a dar lugar al grupo Canto de Esperanza. Permite poder alabar el santo nombre de nuestro Dios. Un poquito quizás vamos a demorar unos ajustes. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz. es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Sí, este salmo que yo sé que todos lo conocen, quisiéramos cantar juntamente con todos ustedes, ¿no? Y que no solamente hace frío del cuerpo, sino que también se cierra las gargantas, ¿no es cierto? Entonces vamos a también nosotros calentar todos juntos. Amén. Sí, vamos a cantar. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Sí, por la gracia de Dios, ahora vamos a pasar también, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 192, Sin Cristo no tengo nada, y el himno número 460, Porque Él vive. Entonces, antes de invitar a pastor, juntos, ¿sí? Vamos a cantar. Amén, hermanos. Juntamente con el coro vamos a cantar. Y si en caso no han traído sus himnarios, vamos a proyectar la letra y juntos podemos alabar al Señor. De la misma manera, si entre los hermanos, ¿no? Tal vez tiene dificultad al apagar su celular o ponerlo en modo silencio, alrededor están los hermanos de recepción quienes les van a apoyar, ¿sí? Esto es importante, hermanos, especialmente para no causar interrupción durante la prédica. De la misma manera, hermanos, mientras el pastor esté compartiendo, por favor voy a pedir a todos que evitemos movernos. Amén, hermanos. Aún hay aquí espacios disponibles. Aquí adelante hay uno, por favor, podemos considerar. No sé si esos dos asientos también aquí están ocupados. Están, tal vez, hermanos, podremos rinconar, por favor. Aquí igual hay un espacio disponible en la primera fila. Por favor, hermanos, los invitamos a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar a estos lugares. Adelante con el coro Alegría. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. Agradecemos a Dios por este precioso tiempo. Amén, hermanos. Entonces, todos juntos vamos a abrir nuestro corazón y vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Amén. Adelante, pastor. Aski alwakipan jilat kullakanaka. Aka alwatanxa domingo urunktanwa, ukat jiwasanakaxa aka iglesia taypin jikxatastanxa. Ukhamaxa domingo uruxa waljaniw taqinisa purt'anipxixa. Kunatixa cultoxay utji ukatjamata. Yaqhipanakaxa domingo kichha culto utji ukhamaw amuyapxaraki. Ukhamasti 10 alwa horas pachatwa, jiwasanakaxa aka iglesia taypinxa domingo urunakax tantachasipxtanxa. Ukhamax walja tantachasiwinakas utjarakiw aka iglesia taypinxa, 3 horas jayp'urux utjarakikiwa. Ukhamaxa yaqhipanakax alwat janiw tiemponipkit ukatjamaxa jayp'urjamasa jupanakaxa chikancht'asipxarakiw aka culto taypin, ukhama Diosan arunakap ist'apxañapatak. Ukhamaxa martes urusa utjaskarakiw aka 7 chikatan horasaruw utjaskixa, aka cultos utjaraki. Ukhamaxa martes uruxa utjipï uka tantachasiwixa. Ukhamarakiwa miércoles urus utjaraki, aka 7 chikatani urasaru. Jueves urus uka pachparakiwa tantacht'asiskta na taqi irpirinakampi, taqi zonanakan irpiripki, jupanakampis tantacht'asisktanxa. Taqpacha irpirinakaw jupanakaxa casadonakax, ukhamaxa jupanakaxa tantacht'asipkarakta. Inas yaqhipanakaxa amuyapxsta, chachakiw ist'añapaxa, warmixa niw sasina, ukhamaxa pampachaniwa ist'añapaxa. Kunatixa wawanakaxa uraspachax pantjatay qhat'asipxixa, ist'iris taykaru, ukhamaxa awkiruch ist'axsas, ukham jupanakax wawanakax uraspachax amuyapxaraki. Ukhamaxa kunjamarak mä awk taykasti suma aruñt'aspasta wawanakarust jan jupanakax ist'apkchi pampachani ukhaxa. Ukhamaxa zonanak taypinsa, chach warmipuniw jumanakaxa ist'apxäta Diosan arunakap. Ukhamatjamwa suma jiltañasa utjarakixa. Inas ukhamaxa iglesia taypin suma ist'asinxa, uk jumanakax arsupxätax ukhax zonanakamax walpi jiltarakinixa. Inas yaqhipanakaxa amuyapxsta, yaqha kast arunak ist'ani sasina, jan ukaxa iglesia taypin arusktan ukapuniw askixa. Ukapi viernes jayp'unakaxa utjaskixa, tantachasiñaxa taqi zonanakana. Ukhamax jumanakatixa suma ist'asipxäta, kuntixa irpirinakapax sapxtama, ukhamatjam suma jakaw jikxatapxäta. Ukhamax utjarakipï aka sábado uruxa, waynanakan tantachasiwipax utjixa. 3 jayp'u urasaru. Jumanakaxa amthapt'añ puyripxtati taqi kuna tantachasinakas utji aka iglesia taypin ukxa. Ukhamaxa jumanakaxa jutapxasmawa taqinisa akaruxa. Ukhamaxa jichhax aka alwatanxa ullart'añäni Génesis libro, jaljapasti 6, 1 t'aqatpach ullart'apxañäni aka alwatana. Ukhamaxa Génesis libro, jaljapasti 6, 1 t'aqatpacha ullart'apxañäni. Kunapachatixa jaqinakaxa aka uraqiru phuqhantapxäna, ukapachax phuchhanakanïpxänwa, Diosan wawanakapasti uka warminak jiwakïpxatapwa uñjapxäna, ukatsti uka warminakaw katuntasipxäna, ukanakampiw mayacht'asipxarakïna. Ukhamat uñjasinsti Diosax sänwa, janiw jaqirux wiñayataki jakaykät, jupasti janchikiwa, ukhamasti 120 maranakakiw jakani sasa. Kunapachatixa Diosan wawanakapaxa jaqinakan phuchhanakapampi wawaniñataki mayachasipxäna, ukhaxa wali jach'a jaqinakaw uraqinxa uñstäna. Uka qhipatsti ukhamarakiwa, jupanakasti wali ch'amani jaqinakänwa. Nuwasiñatakixa wali aytat jaqinakänwa. Uka nayra tiemponakax kunapachatixa Tatitux jaqinakan sinti jan walinaka lurapxatap uñjan ukhaxa, ukhamarakiw jaqixa ñanqha lurañampuni amtaskatapax. Jupax jaqir uskutapxa wal amtäna, walirak chuymapxa usuyasïna, sarakïnwa, aka uraqitxa jaqi uskutaxa q'al chhaqtayä. Ukhamaraki uywanak animalanakarus uraqinjam qatatnaqtiri jamach'inakarusa, walpun amtha ukanak uskutaxa sasa. Ukampisa Tatitux Noerux wali suma uñtanïna, aka Noé sarnaqatap sarnaqäwipaxa, Noesti wali sumwa jaqïnwa, Diosar jaysapunïnwa. Sarnaqiri jaqinaka taypinsti. Ukhamaxa, ukhamat ullart'atanxa, 12 t'aqakam ullart'apxañama. Ukhamaxa, aka iglesia taypinxa, walja kuti jiwasanakaxa ist'atanxa, kunas iyawsañ jakäwix ukxa. Kunatsa wali uka iyawsañ jakäw tuqit jiwasanakaxa aruspachätan aka iglesia taypinxa. Jakäwisanxa kunayman kast jan walt'äwinak, usuntañanak, ukhamanakas purinirakchixa. Janis munkstanxa ukampisa uka jan walt'äwinakaxa purinipuniwa. Jupanakaxa niy jiwasanakax jisk'istuti, ña, jutañatakixa jan ukaxa purinikiwa. Ukampis aka iyawsaw jakay taypix ukhamarakipi purinix. Taqi jan walt'äwinakas. Ukhatpi jaqinakaxa taqinisi q'ala mayjapxi. Ukatpi jiwasanakax yatiqtanxa aka iyawsañ tuqi sarnaqañxa. Taqi kunas jan walt'äwis purinpan ukhamaxa Jesucristor iyawsasinxa taqi kunaruw jiwasaxa atipksnaxa. Janir Jesucristor uñt'kstan ukhaxa, kunjamänsa. Taqi jan walt'äwis purinin. Kunapitix Jesucristox aka uraqinkän ukhax, ukham jan walt'äwinak uñjasax jupaxa mayjt'änti, janipi mayjkänti, jupax taqi kunaruw atipjänax. Ukatjamapi aka iyawsaw jakäwixa wali askixa. Mä kutix pastorax sänwa. Jumanaka nampixa wali diferenciaw utji sasina. Jumanakax janipi askinjam wakt'ayaktati jakäwinakamxa, ukatpi wal ch'amtayaptax aka iyawsaw jakäwix sasaw pastorax sarnxa. Jupax sänpi nan jakäwixarux purinirakiw aka jan walt'äwinakax. Ukampisa Diosaw nayampix, uka Diosapi taqi kunxa askichixa. Jumanakaxa uk uñjapxasmati, sasaw siskt'apxitu. Kunatix Dios Awkixa irnaqapuniwa. Sasin. Jiwasanakax walpi uñjtanxa, pastoranak tuqixa walpi jan walt'äwinakas sartarakix. Aka jiwasa misión taypinxa walja paisanakaxay junt'acht'atächix. Ukhamaxa walja markanakar purt'añapächixi. Uka markanakanxa jupaxa jan walt'äwinakax juparux purirakipï pastoranakaru. Ukampis pastoranakax askichakipuniw. Ukatpï jupax sänax, jumanakam nampix janiw pachpäktant sasinxa. Jumanakaxa janiw askinjam wakt'ayaktat jakäwinakamx sasin. Kunapitix nar jan walt'äwinakax jutkixi ukhaxa Dios Awkiw nan solucionix. Ukat nayax wal lart'asisak sarnaqta sasin. Jumanakax jacht'asisak sarnaqaptax sasaw säna. Suma wakt'ayañaxa jakäwisanxa, kunjamsa wakt'ayasiñänixa. Kunjamsa jumanakaxa pisthapt'apta utanakamxa. Kunatix jan walïki, basuraki, ukanak, kunatixa uta manqhinxa q'ala pithapitachixay taqi kunanakas. Ukatxa pichañ aptaninxa, aptanisinxa jumanakax pisthapipxtax mä ukharux. Uka pisthapitxa kawkharus jumanakax jaqtaptax. Basurer taypirpï jumanakax jaqtaptax. Ukat basur uñjasax jumanakax, akax kawkïrinakas waljamaski ukanakax apsupta. Kunatix jan walïkixa ukxa basuraruw jaqunttanxa. Ukhamxay jumanakaxa askicht'asipxta utanakamxa, uk amuyt'apxasmat jilat kullak. Ukpï pastorax nanakarux yaticht'asipkitäna. Kunjams askicht'sna utawis, kunjams pist'apt'asna jiwasanakax. Pastorax ukpï saskänxa, nayax wali sumpï ordinthapt'ast cuarto chuymax sasin. Kunapachatix jan walt'äwinakas jutkix ukkhax jiwasanakarux walpï sufristu. Ukampisa juman chuymamatix suma apthapt'atäs ukkhax. Jan walt'äwix jutaspax facilakpï Diosan arupx jumax apsusmax. Ukampis yaqhipinakaxa kunapachatix jan walt'äw jutki ukkhaxa janiw wali, janiw askichañjamäkit sasapï jumanakaxa arusiptax. Jichhax amuyapxtat kunjams jumanakaxa apthapiñäki ukxa amuyapxtat. Jan wali basuranakax basureror uchantaña. Kuna cosasanakatix sirvkix ukanakxa lugarapar ucht'añarak. Ukhamat apthapiña. Uka pachparakipï chuymanakasanx jiwasanakax apthapt'asiñasax. Kunjamsa Diosan arunakapampi. Akanakaxa nan amuyunakaxa lup'iwinakajakiw, supayan arunakapa, janiw ukx ist'añajakit sasin. Akaxa Diosan arunakaparakiw, aka arunak iyawsa sasin. Ukhamatjampi Diosaxa chiqpachansa irnaqanixa taqi jiwasanakatakixa. Ukpï pastorax nanakaruxa arunt'asipkitänxa. Jumanakamp nampix janipuniw pachpäktant sasinxa. Nayaxa apthapt'astpï chuymax, jumanakax janiw apthapipktat chuymanakampx sasina. Kuna jan wali amuyunakas jutchix jumanakax katukapxaktaw sasin. Ukampis nayaxa amuytwa, kawkïrin amuyunakatix jan Diosatäkitix ukxa basureropï liwtx sasaw jupax saskäna. Kunatix Diosat jutchixa ukaxa katuqañapï. Ukampis walja jaqinakaxa janiw apthapt'asipkit chuymanakapxa. Jupanakax jutapxakiw aka iglesia taypirux. Wali sumaw, wali askiw nayaxa aka iglesia taypinka yanapt'araki, wali suma chuymanit, ukhamanak yaqhipinakax amuyasipxix, ukhamapchi inas. Ukampisa iyawsaw jakäwixa wali askipuniwa. Ukhamatjam taqi jan walt'äwinak jiwasanakaxa askichsnax. Ukatpï jiwasanakaxa qallpachanxa taqi kuns apthapt'asiñasax. Kuna basuranakxa basureror jaqtañas. Kawkïrin cosanakatix sirvkitix ukanakxa lugarapar ucht'asina. Ukhamaxa, uka iyawsaw jakäwix wali jasakipï. Jiwasatixa yatsna kawkïrintix jan Diosat jutkchix, kuna amuyutix jan Diosat jutchix ukxa jiwasax jaqtañasapï. Ukatxa Diosan arukap ist'asinxa, inas jan jiwasan amuyusatakjamäkchi, ukampis Diosatix jutchix uk katuqañasaw, ukpï jiwasaxa ukar iyawsasapï sartañasa. Ukhamti jiwasax suma apthapt'asiñän chuymanakas Diosax irnaqapuniniw jiwasanakatakix. Ukhamaxa Diosan arunakap taypinxa saskipï, aski jaqinakaw, khitinakatix churkix jupanakax, jan katuqas ukanakax saskipï. Waljanakaw amuyapxta, sum aski jaqinakaw katuqapki ukanakax, ukhampi jiwasax amuytan. Nayatix churak churaskä ukkhax janiw kunanïkxa sasin. Nayaxa katuqirist, wal katuqirist taqi kuns sasaw amuytanxa jiwasanakax. Ukax maynitjampi piendex. Ukamsis Diosan arunakapaxa, aski jaqinakaw churki uka jaqinakax saskipï. Kawkïrinakax amuyapxta katuqañak munapxi, jupanakax kunjam sakapxanixa aka jakawinxa. Janiw kunanïktsa, manq'ataw utjatätwa, waxt'itay, ukhamak, jupax katuqañak muni, katuqañak munaski. Kuns lurañapax katuqañatakix, jan kunaniñapapi. Ukampisa churam saskipï Diosan arunakapax. Juk'amp churamki katuqañat sipansa saskiw Diosan arunakapax. Ukhamat nayaxa kuntix katuqtxa, iyawsaw tuqi churañxa jumanakax yatiqapxañamax. Dios awkir churaña, ukhamatjam Diosax churaniw. Nayaxa walja testimonionakpi ist'araktxa. Mä jilat, jilïr jilatat arst'askän México markanxa. Mä jilataw casart'asix saskäna. Ukampisa jupanakax janipi qullqinïpkänti jupanakax. Warmikiw jupanxa irnaqänxa. Ukampis chachax purt'anipi iglesia taypiri, ukatxa jupax salvacionsa katuqänpi. Ukhamat jupaxa Diosatakixa churañ munan, ukampis janipi qullqinïkänxa, kunjams jupaxa Diosaru churaspa. Ukampis mä urupi ist'ataynax domingo uru pastoran arunakapax. Jumanakaxa iyawsa tuq jakañ munapxtat sasaw pastorax arst'atayna. Jumanakaxa jakañ munapxaraktat jilat kullak iyawsaw tuq. Ukhamaxa. Ukhamatpi uka pastorax arst'ataynax. Jumanakax yatiqapxam jakaña iyawsaw tuqi sasina. Ukatxa jupaxa qhanañcht'atanpi kunjamasa ofrendax churaña ukxa. Kunapachatax jiwasax iyawsaw tuq ofrendsa uchtan ukhax Diosaxa churanit janich churkätam uk sasa jupax yaticht'atayna. Corea markanxa nanakax ofrendxa churañxa yatiqapxarakt sasina. Ukhamat pastorax satayna, jumanakax yant'apxam sasina. Diosax churapxätam janich churapkätam, uk yant'apxam sasina. Ukat jutir phaxsiti jan churxapxätam Diosax, uka janik churxapxätat jumanakax sasina. Yant'apxam sasaw pastorax ukham arusiskän, ukpi uka jilatax ist'ataynax. Ukat jupax sänxa, nayaxa yatiqañ munarakta aka iyawsaw jakawx. Jani salvación katuqan, salvacionanix sasakix. Diosaxa irnaqapuniniw sasin. Ukhamat jupax Diosan arukap ist'änax. Diosar iyawsasin jumanakax yant'apxam sasina. Ukpi ist'änax uka jilatax. Ukham ist'kasinxa nayaxa, ukapach ukhamax yant'ä sasin. Jupax janipi irnaqkäntix. Kunjamatsa jupax qullqinïspan, janipi qullqinïkäntix. Jupaxa Diosar mayisisapi, juk'at juk'at jupax imänax qullq. Ukhamat urunak paskipan jupaxa phuqachatayanpi ofrendañatakix 100 dólares uk. Kunjamtix jupax ist'kän, iyawskän, ukhamarjamapi Diosax kutt'ayxarakïna. Uka jilatarux. Jupaxa janiw kunanïkänsa, ukampisa Diosan arunkap ist'asakiw. Jupaxa nayrarux sartän ofrendampix. Ukhamat jupax uñjänxa kunjamtix Diosaxa churkän uk. Ukhamat jupaxa Diosan churatap uñjasinxa, wastat jupax imarakïnpi ofrendañatakix. Diosax churit janich churkix jilat kullak. Kunjamtix aka jilataxa wastat katuqarakïnax Diosan churäwipxa. Jupax janiw irnaqäwinïkän, Esposapakiw aljasina mä jisk'a puestitun. Jupaxa pisthapt'än, esposapan tiendapak pisthapt'äna. Ukhamaxa, ukatpï suegrapax jupar mä urux jawsänax. Kunjamarak jumast jakasmast akham wali pobresanti sasa, jan utjirin ukhamast sasaw suegrapax jawsänax. Janiw kuns lurkiti, janiw irnaqañanikis sasina. Ukatpï jupaxa churänxa qullqi, walja qullqinaka. Aka qullqimpix jumaxa kuns luram, irnaqam sasin, nayax mayt'asksmaw sasaw sänxa. Kunapachatix jumaxa irnaqäta, ganxäta, ukaxa kutt'ayxitätaw sasina. Ukhamaxa, wali askïnpï jilatatakix, kunatix khitirak mayt'aspast jan interesanist. Ukhamaxa, Dios Awkiw irnaqaski nan jakäwixan sasaw jupax amuyasinxa. Ukhamaxa, uka jilatax kunsa jupax uka qullqimpi luratayinxa. T'ant'a lurañpï qalltäna uka qullqimpix. Ukhamat Diosaxa juparux yanapt'askakïnwa. Ukhamat sumrakipï qullqsa katuqäna jupax uka panadería taypit. Ukat mä uruxa suegrapar saran. Suegra, sänapï. Aka qullq mayt'kista uk kutt'ayxäm jumar sasin. Ukampisa suegrapax sänaw, aka irnaqtapasä sasa jupax wal k'uchisïnxa. Ukhamaxa, sum irnaqix sasaw jupaxa saskänxa. Ukhamat phuchhaxasa suma jakasxani sasaw jupaxa amuyaskänxa. Ukhamat jupax arsunax suegrapa. Wastat kutt'ayänaxa tullqaparux. Aka qullqxa janiw nayax kutt'ayat jiskayäsmat, qallpachat uka chuymampipuniw nayaxa waxt'askayäsmaw. Inas jumaxa, ina ch'usar aka qullqxa tukchisamän, ukatjama jumarux sayäsmax mayt'askmaw sasin sasa. Ukhamat jupax uñjän Diosax kunjamtix jupan jakäwin irnaqkän ukxa. Jupaxa ukpï uñjänax. Jichhaxa jumaxa uka jilat uñt'apxasma ukkhax. T'ant'a lurañ utanakapax waljaxipï uka jilatanx jichhax. Mä walja tuqinkiw jupanx. Jupaxa wali jach'a empresarioxipï. Ukhampï Diosax irnaqix. Jiwasanakaxa Diosan arupx ist'tanpï. Aski jaqinakaw, khitinakatix churki, jan katuqki kuns ukanakax. Khitis ukxa jasak katuqaspa. Jiwasan amuyanakasatxa janjamapï waljamäkitix. Nayax katuqañak munt ukhamat wali sum sartax sasina. Ukampisa, kunapita katuqañak muntan ukhaxa jiwasaxa q'alpï fracasañänix. Ukampisa aka alwatan jiwasanakaxa ullart'atän aka Génesis librxa. Jaqinak Diosax uñtanki ukhaxa kunjamas q'ala juchanakan phuqantatanpï jaqinakax. Ukatpï jupaxa t'unjañ munan jaqinakarux, chhaqtayañ munxän jaqinakarux. Kunatsa Diosax ukhamanak ampacha. A ver, uñxat'añäni. Aka suqtiri jalja, aka mayir t'aqa. Kunapachatix jaqinakax aka uraqin phuqantapxäna, ukapachax phuchanakanïpxänwa. Ukhamaxa phuchhanakanipxän siwa jaqinakax aka uraqinxa. Payir t'aqansaskakiwa, Diosan wawanakapasti uka warminakan jiwakïpxatapwa uñjapxäna, ukatsti uka warminakawa katuntasipxäna, ukanakampiw mayachasipxarakïna. Ukhamaxa Diosan wawanakapax kuns lurapxänxa. Jaqinakan phuchhap uñjasax wali jiwakjamakïn jupanakatakix, ukhamat jupanakax mayachasipxäna. Ukhamaxa aka Diosan arunakap ullart'asinxa. Janipï Diosax jayskitix mayachasipxañapxa. Qalltpachan ullart'kasinx Biblia, qhanamp ch'amakamp jupaxa payaruxay jaljchix. Qhana ukhamaraki ch'amaki. Payir urusti jaljarakipï. Uma ukhamaxa jupaxa jaljarakikïnwa. Uma alaxpachana ukhamaraki umpam uraqin. Ukhamatrakiw jupaxa jaljtayarakïnxa umampi, waña uraqimpi. Kunatixa qalltpachanxa q'ala pitsutäna, ukpï Diosax, ukapï kulirayix Diosarux. Aka alwatanxa ukha pachparakipï ullart'tan ukanxa. Kuntix Diosan wawanakapaxa jaqinakan wawapampiw mayachasipxän, ukapï Dios awkirux wal kulirayänxa. Ukhamaxa Levítico libro thapt'asiñäni. Ukhamaxa jaljapasti 19, t'aqapasti ukharaki. Nayan leyinakasti phuqhampunim. Uywanakamsti janiraki yaqha kasta uywanakampi katusiyamti. Janipun uraqinakarux taqi kasta jathanak ch'arqhantasin. Ukhamaxa pithapiñaxa Dios awkirux janipuniw gustkitix, janiw jupatakix askitix. Ukhamatxa kunjämtix ullart'tan ukax Diosan wawanakapaxa jaqinakan wawanakapampiw mayachasipxäna. Ukhamat ukham mayachasitap laykuxa utjän sipï wali jach'a jaqinakax. Ukatpï Diosax wal kulirasitaynax, ukhamat chhaqtayañ munän jaqinakarux. Uka pachparakiw aka jilat kullakanaka, kunapachatax jumanakaxa purt'anipxta iglesia taypiri ukhax. Yaqhipinakax inasa purt'anipxsta ist'apxcha. Chiqpach iglesiäkasinxa, maynix khitis katuqix salvación, khitis jan katuqatäk salvacionax, uk yatiñapï. Taqinitix jiwasanakax yuspagarsna. Jiwasax chiqa iglesiäkasinx jiwasanakax amuyañasapï khitisa qhispiyät jaqix. Kawknin jaqis qhispiyataxa aka Jesucriston jiwawip tuqix uk. Kawkninakitixa jumanakax yatipxtawa aka salvación taypitxa. Ukampis yaqhipinakaxa amuyasipkakiw nayax juchanïskakta sasinxa. Ukxa sum jiwasanakax yaqhanchxanisax khitinakatixa salvacionanïpxtan jumanakax. Ukhamat jiwasanakaxa Diosan arkap aruñt'añasax, jupanakax salvación katuqapxañasatak. Kunatixa Jesucriston jiwawip tuqixay jiwasanakax salvopxtan, qhispiyätäpxtan. Ukhamax, kunapachatixa mayacht'atakïtanxa, ukhax jiwasax amuysnati, khitisa qhispiyitax, khitirus janir salvación katuqatäki ukxa. Ukpï jiwasaxa sum amuyañasax. Ukhampis jichhürunakanxa walja iglesianakanxa jutapxi, jaqinakax jutapxi. Janiw jupanakax qhanañchapkit aka partxa. Jumanakax juchan, chuymanakanx juchanisipkaktat, ukham jucharar chuymampi jumanakax ofrendanak, diezmonak uchantasipkt, uk Diosax katuqaspat janich, janipï Diosax uk katuqkiti, qallpachanxa maynixa salvacionpi qhispiyasiñ katuqañapa, ukhampi maynix arsuñasax Diosan arkap. Ukampisa walja iglesianaka jichhürunakat janipï ukhamäkiti. Jupanakax amuyapxiwa diezmonak uchanta, ofrendanak uchanta, ukhamat nax Diosan wawapäxt, ukhampi jupanakax amuyapxi, ukampis Diosan arkap ullart'kasinxa, janipï taqinisa Diosan wawanakapäkitix. Kunjamtix Dios Awkix qallpachanxa jupaxa jaljana, yaqhacht'ana, qhana ukhamarak ch'amaksa. Ukampis umanaksa alaxpachan, ukhamarak uraqinkis ukhamanaksa. Waña uraqimp qutanakampsa jupax jaljanpi. Ukhamaxa, kawkïrinakas ovejar uñtasitätan. Ovejar uñtasitä ukanakaxa salvación katuqapxi jupanakapï. Ukhamaxa cabritonaka siskna ukanakaxa jucharar sipkixa, jupanakaxa cabritonakar uñtasitapï juchanïsipki jupanakax. Ist'asipkarkiw qawqhas Diosan arunkapx, ukampis janiw jupanakax iyawsañxa yatipkitix. Ukhamat jupanakaxa, jupanakaruxa arxayañapï Diosan arunakapa. Kunjams arunt'askayätan ninkharu. Jupanakax sum apthapt'asiñasaw chuymanakasxa. Ukhamat yatiñatak Diosatti jutixa, ukax jiwasanakaxa jaysañasapï. Ukampis kunapachatixa amuyuxa purinki, ukaxa aka supayataw. Aunque say askjamaskpan jakawijatak, ukampis supayatxay jutchix, ukaxa basureror jaqtañax. Kunatix janiw yanaptkitanit jakawijanx. Ukhamatjam jiwasanakaxa suma askinjam apthapt'asiñasax chuymanakasxa. Iyawsaw jakawix wali jasakipï, mayni amuyki jupatakix, chuyma apthapt'asiñakiw. Kunjamatixa mä utjäwinxa. Kunatixa chachaxa janiw suma yatkit kunjam arunis warmipax ukxa. Kunapachatix ukham jan suma arup yatkchi, kunjamti aruskispa sapa ukxa, kawkïrin warmin arups ist'akispaw. Ukhamaxa, ukhamakipan kunasa pasaspaxa, kuna kawkïrin warmin arups ist'akispaw jupax esposaxjamarakisa sasin. Uka jakäwixa wali k'uchikit jakaspa, janipï k'uch jakaspatix. Chachjkäsinxa jupax yatiñapaw kawkïrinis warmipan arupax uk. Ukhamarakipï iyawsaw jakäwinxa. Uka aruxa Diosan arupaw sasinxa. Diosaw nayarux yanapt'itan sasin. Ukampisa yaqha amuyuxa wali askjamapï jakäwijataki ukampisa janiw Diosata jutkitix, ukaxa t'unjaniw jakäwimxa. Kunjamtixa aka chachaxa kawkïrin warmin arupsa ist'aki ukham, ukar uñtasit. Ukhamaxa, uka chachaxa, jupaxa fracasakipunispaw. Ukhamaxa ichatxa jumanakaxa ist'asinxa, iyawsaw jakäwix wali jasakipuniw, ukax apthapt'asiñakiw chuymasa. Kawkirinis Diosan arupax, kawkirinis supayan arupax uka. Kunapachatixa Dios Awkixa Adán chacharu lurt'askän ukhax huerto taypirupï jupax jayt'äna. Ukat säna Adanarux, jumatix aka chumanq'atatax jiwätaw sasina. Kunapachatix Adanax ukham Diosan arup istkän ukhax wali k'uchiw jupax jakaskäna. Diosan jach'a yatiñaps katuqarakïna jupax. Taqi kunats jilïrinpi. Ukampis kunjamas supayax juparux jak'añchasïnxa. Jumax janiw jiwkätati, jumax Diosjamäyätaw sasaw supayaxa arunchhaskänxa. Ukhamat Adán chachaxa Diosan arup apamukusinxa supayaruxa katuqänaxa. Ukhamatjamapï taqi jaqinakaxa aka Adán chachjamätanxa. Diosan arup istkïpanxa kuna arunaks isch'uktanxa, jilat kullaka. Supayan arupak isch'ukiskixi qhipanaka, wali sumjamapï jakäwitakix. Kunjamtixa Adán Evax ist'apxän jupanaka. Kunapachatix jupanakaxa katuqapki supayan arunakapx Adán Evax ukkhaxa, mayacht'atäxapxänpï supayampixa. Inas suma amuyapxta, kunapachatix suma irnaqt'äwinïpxta ukkhaxa. Qullqsa sum katuqapxta ukkhaxa. Wali sum jakä ukhampi amuyañjamax, ukampisa janipï ukhamäkitix. Kunapachatix jiwasax ist'añäni supayan arunakapxa, ukkhaxa kunjam jakäwsa jiwasa apañänix, ukapï uñtaskarakix aka Efesios libronxa. Ukhamaxa Efesios. Kamsis Diosan arkapaxa. Amuyunakasaxa sumjamapï. Sum jakañän, ukham taqi kunaniñäni. Jaqinakas sum uñt'tan ukham amuyañjamapï. Ukhampis jiwaratäpxän siuskiw Diosan arkapax. Kuna jakäwin jan wali lurañanakapan jiwaratasipkän saskän. Ukhamaxa. Supayaxa arsuskakiw. Kunjams jiwasanakar apnaqstu supayax. Aka munañanak churasina. Jumanakar kunasa gustapxtamxa. Jumanakax inas irnaqapxsta wali jach'a yatiñan jaqinakäpsta. Ukhamatjam sum jaksnax sasina. Ukpï katuqtan jiwasanakax. Ukampisa mä jiwat jakawpi jiwasanakax jakaskaraktanxa. Ukatx saskakiw Diosan arunakapax. Taqi jiwasanakax ukham nayrapachat jakayätanxa, munañanakasarjama sarnaqasa, janchin munañanakaparjam phuqasina, amtatäwinakarjam sarnaqasina, ukatpï Diosan asxaraña mutuyäwipax mayninakxaruxa katuqañasax. Supayax sumpï yatix kunatix jiwasanakaruxa gustkstu ukxa. Janchin munañap luraña ukxa. Ukhamaraki jiwasan amuyunakasa. Kuntix jiwasanakax amuyktan, lupktan ukaxa supayat jutix saskiw Diosan arkapanxa. Kunapitix amuyunakamarjam sarnaqapxta, ukhatpï fracasoñ jumanakax qalltapxtaxa. Kunjamtix jiwasanakax ullartan aka Diosan arkapxa. Jupanakax kunjams katuqapxänxa, supayan arupxa, Diosan arup jaqtäsinxa, ukhamatpï jupanakax jiwañarux puripxi. Jiwasanakax yatintanpï, kuna jakawirus yatintatätanxa, ist'iri, kuna ist'iri, aka janchin munañap uka aru ist'iripï jiwasanakax yatintan. Kuntix janchix munkix uka lurañarjama. Jiwasan lup'iwis amuyusar jaysiritanpï jiwasanakax. Ukham jakäsinxa janipuniw jiwasax k'uchik jaksnatix. Kunjamtixa Génesis libronxa arsuski. Aka uraqixa q'ala pithapitäskän sasin. Uka pachpapï jiwasanakax jaktanx chuymasanxa. Kunats ch'amakäpach wali amuyusarjam jakäsinx wali k'uchixay jakañ sachix, ukampis janixay ukhamäkchitix. Jan walixay jakatächix, ch'amakanjama. Ukhamatpï Diosax jiwasarux arunt'askistu. Kunatixa Adán Evanaka, jupanakaxa janiw ist'apän Diosan arup, supayan arup jupanakax katuqapxän. Ukhamatjam jiwasanakax walja tiemponaka yatintaraktanx ukham ist'añx. Aka janchin munañap kuntix munki ukar ist'asin sarnaqasinxa. Ukhamat jan suma jakaw jaktant jiwasanaka. Ukhamaxa walja qullqinïñas, suma trabajonïñas, janipï k'uchi suma, k'uchisiñ chuymax churkstutix. Ukhamatjam Diosar thaqtasinxa jikxatanpï chiqpacha k'uchisiñx. Ukhamatjam ist'aña Diosan arunakap. Diosan arunakap ist'käsinxa, Diosapï churistux chiqpach k'uchisiñxa. Ukhamatpï jiwasanakax jikxatanxa Diosan munasiñapxa. Ukhamat jiwasanakaxa Jesucriston jiwawip tuqipï kutt'tanx Dios Awkirux. Ukhamaxa kunjamtixa saskayätanxa, jiwasax kunjam jakäwin yatintatätantasa. Ist'iri, jiwas pachpan amuyusas, ukhamarjam sarnaqiri, ukhamarjam ist'iritan jiwasanakax. Ukatpï jilatanakax, kunapitax salvación katuqapki ukkhax arsupxi, kunapitax Jesucristox wilap wartaski, kunapitax jupax jiwki ukkhaw nar q'umachituxa juchanakax, ukatpï nax aski jaqïxta. Ukham katuqasin jupax purt'aniw iglesia taypirix. Kunapitax jupax ist'ki Diosan arunakapx, ukkhax jupaxa janipï jasak katuqañ yatkitix, kunatixa jupax yatintatächxay. Walja maranak yatintatächxay. Kunjam jakiritansa, aka janchin munañap lurir ukham jakiristanxa. Ukatpï kunapachatixa Diosan arunakap ist'ki ukkhax jan jasak katuqañ puyrkitix maynixa. Ukat kunjamtix arsuskayätanxa, aski jaqinakaniw khitinakatix churapxi. Jan katuqapkiti jupanakax sasin. Kunas ukax churañasapï jiwasan, aunque jakawis tiempos. Ukaxa wali ch'amjamapï. Waljanaka muntanxa jiwasanaka katuqañak muntanxa. Qallpachax nayatak sas. Ukpï katuqañ muntan. Uka jakawi wali askix sasina. Ukatpï jiwasanakarux wali jan jasakïkiti katuqañax Diosan arunkapa. Inas jan waljamäkchi jiwasanakatix ukampisa Dios Awkixay arschix. Aka arunak, ukhamatjam nayax uka arunak katuqä sasin. Ukhamatjam Diosaxa irnaqapuniniw mayninxa. Nayaxa ist'arakiyätpi. Kunjamtix aka jilataxa saskän, jupax janiw irnaqäwinïkän, jupax pisthapt'akïnpi, uka tiendap, warmipan tiendap. Jupas inas p'inqachat uñjaschin. Jupax munanpi Diosatak churañx, ukampis janixay irnaqkintix. Kunapachatixa yaqhanakax sikt'ipachän. Juman esposomax kuns luri sasin, jupax pisthapt'akiw sasin. Aka tienda pisthapt'ix sas jupax arsusi. Ukhamaxa, ukham p'inqachatäpï jupaxa uñjasïnax. Ukhamat jupaxa mä uru ist'ataynax, mä domingo uru. Ukhapï jupaxa ist'ataynax. Mä Diosan arunakap. Jumax Diosax, Diosan irnaqañap muntat jakäwimanx sasin. Jumax ichhaxa yatiqam sasaw pastorax säna. Ukhamat iyawsaw jakaw katuq sarnaqatax sasi. Ukhamat jupax ist'ataynax wali sum Diosan arunakapax. Jumax yant'am, Diosax yanapt'apunïtam thanich sasina. Janiw kunanïkt sasa jupax arsuskänxa. Ni isinïkt kunjamarak churasti, inas ukham jupax amuychïn, ukampisa jupax ist'akïnwa Diosan arupax. Jupax yatiqañ munän, uñjañ munän, kunjams Diosax irnaq uk. Kunatix pastorax sischix, ay, janitix Diosax churxätam ukhaxa, janiw churxätat sasin. Ukapï jupatakix mayjänax. Ukhamat Diosar jupax mayisïnax. Diosa, uk janiw 100 dolaranïkt. Ukhamaxa, nayax ima sasin. Ukhamat mä uruxa jupax tantaptataynax 100 dólar uk. Utjiw ñasa taqi necesidadanakar jakäwixanx. Janiw isinïkt kunanïkt sasin. Walja jilat kullakanakapï jupanakatakik ukxa apthapaspax uka qullq, ukampis aka jilataxa jupaxa churanpi Diosatakix. Ukhamat Diosax juparux kutt'ayxänax walja. Ichhaxa, janipï jupax amuyañ purirqänti kunjamtix Diosax walpï churxän juparux. Mä jisk'a t'ant aljañ utitampi qallchïnax. Ukhanpï Diosax irnaqänax jupan jakäwipanxa. Ichhaxa jupax jilïr jilatäxipï. Jupax kawktix pastoraxa sarki Diosanakap qhanañchirix uk pastor chikt'ataw jupax sarnaqi ichhax. Ukhamatpi Diosaxa wali uka jilataruxa bendicionanak churchix. Jiwasax qallpachax kun lurañasas ukham katuqañatakixa. Janiw jach'a katuqañasakit kuna churäwinaks. Jan ukaxa chuymas apthapt'asiñasaw. Inas maynixa jan suma mayañ puyripkta qhispiyasiña uk. Kunjamarak nast aski jaqïxirist sasin. Ukhamat jumanakaxa pastorar jak'acht'asisin, seminaristanakur jak'acht'asisin, jumanakax sikt'asipxa may ukhamax. Jilat, mä maraw jutxt janipuniw nayax amuyañ sum puyrkt sasin. Inas p'inqaschism arsuñ, ukampis wali askipi yatiqañax, chuymasan apthapt'asiñasax. Inas maynixa juchanjam amuyaschi. Jumatix jan salvación katuqsta ukhax, kunjamarak Diosast irnaqaspast jakäwimast. Ukatpï qallpachaxa wali askix yatiqañaxa, kunatix salvación katuqañaw wali askix qallpachan. Kunjamarak jumast salvación katuqsnast jiwasnakas. Kunjamas q'umäxsna juchanakatxa. Aski jaqïxsna. Salvación katuqasinxa, iyawsaw jakäwpi jakañasax jiwasanakax. Kunapï jan walt'anakax purini ukhax kunjams askichax. Ukanak aka mä utjaw jan walt'awinakax utjix. Kuna negocio taypin jan walt'awinakax utjix. Ukhanx. Kunjamarak uks askichsnast. Uk yatiqañasa. Ukapï iyawsaw jakäwix. Wali askiwa. Kunjamtix ullart'atan Diosanakapanx, kunatix Diosan wawanakapaxa, jaqin wawanakapampiwa pithapisxans. Ukhamat wali jach'a jaqinakächit, jupanakax ch'amanakaparukiw wali jupanakaxa confiasxapxäna. Janiw Diosarux maysaru apamuchxapxän, ukatpï Diosar jan gustkänti. Ukax Diosarux wali jach'a kulirañ churañax. Ukatpï Dios awkixa amtänxa aka diluvio puriniñapxa. Ukhamaxa 8 t'aqa ullart'aña. Ukampisa Tatitux Noerux wali sumwa uñjarakïna. Noepi wali askit uñt'atänax Diosan nayraqatan, ukhamaxa 9 t'aqa uk ullart'apxañän taqini. Aka Noé sarnaqäwipaxa, Noesti wali suma jaqïnwa, Diosar jaysapunïnwa. Aka 9 ullat'kasinxa wali askipï. Kunatixa Noé chachaxa aski jaqïchïnxa, janiw jupan juchax utjkänti. Janipuni mask'a manchas jupan utjkäntix. Chiqa jaqïn jupax. Ukatxa Diosampi jupax sarnaqänax. Inas jaqinakax amuyapxs Noex janiw k'ariyakpachänti, janiw lunthataskpachänti, ukat ukham uñt'atäpachänax sasin. Inas ukham amuyapxs. Ukham qillqt'atat Diosan arunakapanxa. Ukatpï waljanakax pantjasipxi. A ver, phichqïri t'aqa ullart'añäni. Kunapïtix Tatitux jaqinakan sinti jan wali luratanakapax uñjän ukhaxa, ukhamaraki jaqin ñanqha jaqir uskutapxa, wal amtan. Kunatix Diosax kunjams uñtanïn aka uraqiruxa, kunjams jakapxi uk. Jan walt'äwinak jupanakax jakapxi. Chuymanakapsa uñtanirakiw. Aski amtäwinakat chuymanakapat utjänxa, nipi jan wali amtäwinakakiw utjaskänxa chuymanakapanxa. Ukhama yaqhipanakax janipi sum amuyt'añpiripkiti. Ukhama diezmonak, ofrenda uchäkwax janirakit askïkis, ukhampi yaqhipanakax amuyapxi. Kunatix kamsaski Diosan arunakanxa, chuymanakasat jan wali amtäwinakakipuniw mistsuski saskipi. Jiwasan amuytan lup'tan ukhax razonanjamätanpi. Ukampisa Diosax uñtanstu chuymanakas ukhax kunas utjixa, jan wali chuymanïtanpi. Suma chuymanirakiw sasa ukham qillqt'atayat Diosan arunakapaxa. Diosaxa suma amtäwinakanirakiw sasat jupax qillqt'ani, janixay. Janiw ukhamäkit. Janipuniw askix utkit siw chuymanakasanxa. Aka Diosanakap tuqixa, janipuni Diosan arunakap chiqpach uñt'asinxa, waljanakaw jan katuqañ munkit Diosan arunakap. Kunjamarak jan walik amtäwik nats mistsuspat sasina. Nayaxa aski chuymanït sasaw amuyasipxi, ukatjamapi jan Diosan arunapax katuqañ puyripkiti jupanaka. Ukampisa Diosan arunakap uñt'kasinxa yattan jiwasanakax. Jan wali amtäwinakakipuniw chuymanakasatxa mistsuski. Jumanakaxa ullart'apxtat Caín chachxatxa. Jupax kunjamsa ofrendax luqtänxa Diosaruxa. Jupax alwat sartaschin inasa wal irnaqäna. Jupaxa jach'anaka, achunak apthapinisinxa, ukpï Diosarux luqtänax. Ukampis Diosaxa janiw katuqkänti jupan ofrendapxa. Caín chachax jan wali jaqiw sasaw Diosax saskän. Ukax janiw chiqäkänti. Kunapachatix mayni jaqicht'asik ukax kunsa amparapar uchantasixa, mä anillpi uchant'asipxi. Kunapachatix mayni jaqicht'asik ukax kunjam anillsa uchant'asix ampararu. Kunapachatixa pasxi urunakax ukaxa, inasa uka anilluxa kharuntxchi. Qallpachax wali suma anilljampi uchant'asipxi, ukampisa jan quritäkchi ukaxa kharuntxakipi. Uka pachparakiw jakäwisan, jiwasan suma amtäwisa, suma amuyunakasax, askjamakïskiw jakäwitakix, ukampisa janiw ukax chiqäkitix. Jaqinakanx munasiñapax wali sumjamakipï. Ukampisa jaqin munasiñapax tukusirikipï. Janiw kunasa sumax utjkit jiwasanakanx. Ukhamat supayax engañji jaqinakarux. Ukatpï jaqinakax arsupxix nayax sum askik lurast, sum lurt sasin. Diosax yatchixay taqi maynir uñt'stuxay. Jan wali aski jaqiw sasa, jan wali jaqiw sasaw saskäna. Cainarus uñt'arakïnpi Diosaxa, ukatpï jupaxa. Diosaxa janipï Caín chacharux jiwayaykaspati Abel chacharux, uk puedispan Diosax. Ukampisa Diosaxa uñtanïn Caín chacharux jan wali jaqitpï. Ukat jupa Cainaxa Dios pachpapï juparuxa katkatayix uka jan wali amuyurux. Ukhamatpï Caín chachax jilaparus jiwayxarakix. Ukhamat uraqirus imantani ukat janis kunas paskaspjamakiw jupax sarnaqäna. Ukhamätanpï jiwasanakax, jilat kullaka. Ukat ukham jan walïkasinx iglesiar purt'an ukhax wali suma chuymanïksnas ukhampï yaqhipanakax arustanx. Uk janipini Diosax katuqkitix. Jani jiwayañapäkchins inas Cainax sullkaparux, pero ukhamaw pasänxa. Caín chachax amuyänpï nayaxa suma chuymanïtx, nayax wal irnaqäskt sasin. Kunapitaxa jiwayxän jilapar ukhaxa sänpï Dios awkix: Caín, jilaman wilapaw wali uñstanix sasina. Jumax uñt'taw jilaxarux. Caín jilaxaw jiwayit, janiw khitis yatkit, ukampis jumaw yattax sasaw Diosarux reclamänxa Abelan wilapax. Ukhamat Caín chacharux saskänxa Dios awkix, jumax jan wali jaqïtaw sasin. Ukhamatjam Caín chachax amukt'xänxa, ukhatpï jupax amuyt'atasiskänxa, nayax jan wali jaqipunïskt sasin. Nayax jiwañajaw sasin. Ukham amuyt'atasi, ukhaw Diosax juparuxa jaysaskänxa. Kawkïrin jaqis uñkatchitan ukhax narux thuskatxapxakitaspa, kunatix nax jan wali jaqït sasinaw jupax amuyt'atasïnxa. Ukham lurapxitan ukhax nax katuqxakiw, kunatix uka kast jaqipunïskt sasaw jupaxa amuyt'atasïnax. Ukhamat chuymapx uraqiruw uskt'änax. Qallpachax kunjamänsa jupan chuymapax wali jach'a jach'a tukutänpï. Suma achunak churä, Diosax nar katuqitaniw sasin. Ukampisa uka jan walt'aw paskïpanx chuymapaxa uraqiruw purïnx. Ukhamäsparakiw Diosax irnaqix jakäwinakasanxa. Diosax janipuniw katuqkitixa. Jach'a chuyman, jach'a jach'a tukut chuymanxa. Kunapitix Caín chachaxa amuyt'asïnxa, nayax janiw aski jaqïxt sasïnxa, ukapï Diosax juparuxa irptänax. Ukhamat juparusa Diosax imänax. Uka pachparakipï aka alwatanxa. Dios nayraqatanx khitirakisti askit uñt'ataspas, khitis askit uñt'ataspa Dios nayraqatanxa. Mä wali jach'a yatiñani, wali amuyt'iri, wali ch'amanichkay. Janiw ukhamäkit. Walja jilatanakapi purt'anipxaraki iglesia taypiru. Jupanakax amuyapxi yaqha kasta, kunatix supayay jupanakar engañja. Sum Diosan arukap ullart'a, diezmonak ucha ukhamat Diosax nar wal bendicionak churitan, ukhampi jaqinakax amuyix. Ukhampis khitis katuqixa Diosan munasiñapxa. Noé chachaxa Diosan munasiñap katuqänax, Dios nayraqatan saskäna. Noé chachaxa jupax sum t'askti sirpachän Dios awkirux, ukatti jupax sumat uñt'atäpachäna. Janipi aka phichqir t'aqan saskipi, Diosax uñtani jaqinakaruxa taqi jan walin phuqhantat saskiw. Ukhamax amuyt'äwinakapasa jan walipuniw saskiw. Janis qillqt'atäkchi ukampisa, Noé chachan ukham jan wali jaqirakïna. Ukampis jupax amuyasïnx, nayax janiw Diosan waxt'äwip katuqañatak askïk, nayax jiwañatak ukatak askït sasa jupax amuyasïn. Ukatpï jupaxa uka waxt'aw katuqänaxa. Noé chachax janipuniw kuns lurkän, jupaxa amuyt'asikïn khitins jupax uk. Ukatpï Diosax juparux askit uñtanïnaxa. Ukatpï Diosan arukapax saskix, kamsis Noé chacharuxa aski q'uma jaqiw sasasa. Jumax khitis aski jaqixa, janipunit mayni k'ariski ukati. Janiw jiwasanakaxa mandamientonak phuqhañ purirkstantix. Uka, kunjamarak ukhamast Noé chachasti aski jaqïxpachast. Mayni pachpax janipuniw aski jaqïp tukkaspatix. Jan wali jaqikipunïspa. Ukampisa, jani kuns lurkchitix ukhamat Jesucristoxay jiwchix jiwasanak laykux. Uka jiwaw tuqixay jiwasanakaxa q'umästanx. Jesucriston wilap tuqixay jiwasaxa q'uma tukutäxtan. Diosan arukapanxa arsuskipï kunjams jiwasanakaxa juchanakat q'umäsnaxa. Jesucriston wilap tuqikipï, kawkhans ukham qillqt'atax, ukhamaxa Levítico thaqtañäni, Levítico libro. Levítico jaljapasti 17, ukham t'aqapasti 11. Taqi jakirinakasti kuna wilatix jupanxa utjki ukampiwa. Jakarakiw nayaw jumanakaruxa altaranaxan wila churapxsma. Ukhamarak jumanakax uka wila tuqi kutsuyatapxañamataki. Kunjams jiwasanakaxa q'umäsnaxa, mä wila tuqikipuniw jiwasanakax q'umachasnax juchanakatxa. Ukatxay Jesucristox jiwchix jiwasanakan juchanakas laykux. Ukpï sañ munaskix Noé chacharux. Jupax janiw aski jaqïkant. Ukampis jupax amuyt'asïn mä urux janiw naya pachpax q'umachaskirist sasin. Ukatpï Diosan masip katuqänax. Ukatpï Jesucristos purinirakix. Jupax wilap wartasiway cruzan. Ukhamat jiwasanakar q'umachañasatak. Juchanak laykuxa maynix jiwañapapuniw. Ukat Jiwasanak layku jiwas Jesucristox jiwix. Ukhamax aka alwatanxa taqi jilat kullaka, jumanakax iyawsapxam Jesucristoru. Uka jach'a waxt'aw katuqapxam. Ukhamat jiwasanakax qhispitañasatak. Kunats Noé chachax aski jaqit uñt'atax janit jupax, janit kuna jan wals lurïkpachanxa, janiw ukhamäkit. Inas yaqhipanakax amuyapxi, janiw maykutis juch lurkit ukat, jupax aski jaqit uñt'atax sasin ukampis janiw ukhamäkit. Jupax amuyasin, jupa pachpaxa janipuniw q'umäkaspat, jiwañak suyan jupax. Ukatpi Jesucristox jutix, uka jiwawipar iyawsasin jiwasanakaxa aski jaqïxtanxa. Jumanakaxa aski jaqïpxtati. Ukhamapi iyawsa tuqix aski jaqïtan. Ukampisa yaqhipanakax jan wal lurapx jupanakaxa. Inas jupanakaxa kuna jan walt'äwinakas purinchikxa. Diosanakax pist'asin jumanakaxa aski jaqisipkaktati. Yaqhipanakax amuyapxipï kunjamas aski jaqïsna uk. Inasa jiwasanakaxa jan sum arsuñs yatktan. Jiwasanakaxa katuqtanpï Jesucristo tuqikipaniw q'umachasiwxa. Ukatpï jiwasanakax iyawsañasax. Jupaxa q'umachistux taqi juchanakasatxa. Ukatpï aski jaqïtan jiwasanakax. Ukhamaxa. Nan amtäwijaxa janiw chiqäkit, ukpï amuyt'asïnx Noé chachax, nayax janixay aski jaqïkstix. Nayatx mistsukiwa jan wali amuyt'äwinak, sasin. Ukhamat, uk amuyt'asinxa jupaxa Diosan arukapï katuqänax. Ukhamatpï Diosaxa sarnaqänax jupa chikt'atax. Jumanakax ukham jakaw sarnaqañ munapxaraktati, chiqa aski jaqi Diosamp sarnaqaña. Ukham jakaw jakañ munapxtat jilat kullaka. Noé chachaxa ukham suma waxt'äpï katuqix Dios nayraqatanxa. Aka alwatanxa taqi jilat kullakanak jiwasanakax katuqañasax uk Diosan waxt'äwipxa. Nä pachpax janipuniw q'umäkiristi. Nayaxa janiw q'umachaskiristi, janiw kuna jan walt'äwinaksa askichkiristi. Ukatpï nayaxa necesitapuntxa Jesucristotxa. Ukhamat katuqañatak Diosan q'umachäwip ukatxa aski jaqïñajatak. Ukhamat suma jakaw jakañänixa. Ukhamaxa akhakamp alt'asiñäni, Diosat mayniñäni. Dios Awki, aka alwatanxa nanakaxa ist'apxpï aka Génesis librot. Kunatix Diosan wawanakapaxa, jaqinakan wawanakapampi pithapiski. Ukhamat Dios Awkixa colerasix, kunatixa jupanakaxa mayachasipxän uk. Uka pachparakiw jichhürunakanxa walja iglesianakaxa, jupanakaxa iyawsasin Jesucristo nä laykiwix sasin. Jumax amtasipxapunitti. Jesucriston wilapaxay q'umachxchi taqi juchanak, ukhamat jupanakaxa aski jaqinakäpxi. Ukhamaxa inas jan amuyt'apkchiti jupanakax. Jupanakax inas irnaqapxakchi, ukampisa chuymanakapanx utjchi, janir iyawsapkchiti Jesucristoru, kuntix q'umachki ukxa. Juchanisipchi aun, jupanakaxa juchararapxipï. Jichhürunakanx ukhamarakipï walja iglesianakax pantjat sarnaqasipkix. Ukampis jichhürutanxa Dios Awkix janipï ukham kithapit sarnaqañas munkitix. Khitinakatixa salvación katuqapki jupanakaxa bendiciones katuqapxarakini. Ukampis janir amuyt'apkchi jupanakaxa. Jupanakarux Dios Awkixa qhanañcht'arakinipï arunakapxa, ukhamat jupanakaxa ist'apxañapataki Diosan arunakapa. Ukapachparakiw ak iglesia taypinxa sarnaqañ munapxapuniw Dios nayraqatanxa, evangelio taypin jakañsa. Ukampis yaqhipinakaxa munapxiw wali jasak jakaña. Janchin munañaparjam sarnaqañ munapxixa. Ukhamaxa, ukax inas kithapitach, inas ukhamatjam jupanakaxa discutipxchi, ukhamarak uxupxchi. Ukhamax Diosax janipuniw munktati nanakan amtäwinakax tuqi jakañanakax. Ukhamaxa, jumaxa bendisim taqi jilat qullakanakaru, aka Bolivia markaru. Ukhama mayt'asinipxsma Jesucristo waman sutipxaru, ukhamapani.